Anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, yua anŭn plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơdung, tơlơi yet lĕ, ruă wê kơ tơlơi lŏn ala, kơ tơlơi guai, ta ƀuh lĕ hlâo dih, lĕ mơ̆ng hlâo dih kơ truh ră anai. Anŭn yơh tơlơi kŭt mŏk anŭn lĕ ñu, kơnuk kơna tơm đảng cộng sản Việt Nam ră anai lĕ ñu ƀu thâo ôh kơ tơlơi tŭ ƀai ñu djơ̆ klă. Yua kơ ƀu thâo anŭn yơh ñu mgô̆, ñu mplư, lĕ pô anai tui pô dih, pô dih tui pô dih. Samơ̆ kiăng tơ kŭt mŏk arăng lĕ arăng hmâo tơm hơdră mơneč leh kơ ƀuh leh kơ tơ kual kơ anŭn, kơdrel kơ anŭn. Yua anŭn kơdrel lĕ ƀing Lào hăng Campuchia lĕ jing hmâo lŏn Lào dŏ plah kơ Campuchia. Leh dơ̆ng lŏn Campuchia hmâo kơplah gah anih lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn hơnai ta ƀuh ñu yua tlâo boh čar anai lĕ hmâo tơbiă mơ̆ng pă ñu kơbiă rŭng, rŭng lĕ tơbiă mơ̆ng kŭt mŏk Thái Lan mơ̆ hăng Campuchia. Anŭn hơnai kơ kŭt mŏk Thái lĕ ñu kơ pă kiaŏ tui hơdră kơdrel phŭn hơđăp hăng tơlơi găl, hăng tơlơi hnoh ia. Samơ̆ tơdah mă kiaŏ tui kơdrel đưm dih lĕ kiaŏ tui kơdrel ia lĕ jing gah thăp Sơbia anai lĕ jing gah anih Campuchia. Samơ̆ yua kơ Thái ñu tui mă, ñu tui mă ñu kiaŏ tui kuai ia. Yua anŭn hơnai ñu hmâo Mi, yua lĕ ƀing chuyên gia Liên Hợp Quốc kơ tơlơi kŭt mŏk biên giới anai lĕ arăng tham khảo kơ lĕ jing hmâo mơ̆ tơlơi soh, tơlơi phiăn, mơ̆ng tơlơi kơ găl. Anŭn phương hướng mơ̆ng anai anăp kơ lĕ yơh kơ tơlơi mă thăp anŭn, yua dah thăp lĕ jing kiaŏ tui hơdră Campuchia, ñu tui mă kuai kơ anih Thái Lan, leh Thái Lan tui mă kuai kơ anih Campuchia. Yua anŭn kơ ñu tơpă kuai, tơdah sa Thái anŭn lĕ ñu mă kuai sa Campuchia lĕ jing ñu ƀu găl tơlơi phiăn. Yua anŭn mơ̆ ră anai dơ̆ng mă mơ̆ng tơlơi rŭng anai yơh hơnai dơ̆ng Việt Nam, tơlơi Lào, leh dơ̆ng wơ̆t Campuchia. Ñu kiăng pơtơpă kơ tơlơi kuai. Lào ñu kiăng tơpă kơ tơlơi kuai ƀơi Lào mơ̆, Campuchia ñu kiăng tơpă kơ tơlơi kuai Campuchia mơ̆. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm met wa ayŏng adơi ƀôn sang lu mơnuih tơña yua kơ tơlơi yôm kơ tơlơi kuai lĕ. Tơlơi pơblah ngă, tơlơi pơrŭng, tơlơi mơdjai mơnuih ană ƀôn sang lu anih, ană ƀôn sang ur krao čŏk hia. Yua anŭn tơlơi kuai anŭn ƀu djơ̆ ƀu yôm yôm pơmă, kuai kơtĕč tơ lŏn čar. Anŭn lĕ ană ƀôn sang dŏ ih thâo leh, ană ƀôn sang dŏ đưm hlâo ñu yua di cư tự do. Di cư tự do ñu pă tui hloi kiăng dŏ mơ̆ng tơlơi ƀu thâo krăn ôh tơlơi djơ̆ kơ Thái hă. Ƀôdah tơlơi djơ̆ kơ Việt Nam, Campuchia hă, ƀôdah tơlơi djơ̆ kơ Việt Nam hă, ƀôdah tơlơi dŏ kơ Lào hă, tơlơi dŏ kơ Việt Nam hă. Anŭn ñu yua mơnuih di cư. Tơlơi ƀu thâo phiăn kơ ƀuh tơlơi lĕ dŏ ngă yơh. Samơ̆ truh arăng pơtơpă kuai hiư̆m pă. Anŭn ñu rŭng yơh. Kơ ană ƀôn sang hmâo tơlơi ur krao. Tui ta ƀuh, kơ mơi hmâo mơdung đơi mơ̆, kơ tơlơi anih Campuchia, hăng mơnuih Thái Lan, kơ tơlơi đa ană ƀôn sang Campuchia lĕ djă kê, djă klŏ yơh pơkơdơ̆ng. Leh ƀu brơi kơ ling khan, leh dơ̆ng mă lŏn ala kơ ôh. Đa hma gơ̆ sang gơ̆, sang gơ̆ dŏ đa 30 thŭn, đa 50 thŭn leh, đa 60 thŭn leh, 70 thŭn leh, dŏ ƀơi anŭn. Đăp năng dua đơi mơnuih leh dŏ ƀơi anŭn. Lŏn ala kơ ƀuh ƀơ̆ng sang anŏ ƀơi anŭn nao. Pô đuaĭ abih, tơm mơnuih Campuchia, ih ƀuh yơh. Anŭn anai kơ mơi kiăng tơlơi lĕ mrô sa, mơi kiăng kơñăm kơ abih bang ta ih ƀuh, kơ lŏn ala, lŏn ala kơ tơlơi kuai, yua Lào, hăng Việt Nam, hăng Campuchia, ñu kơ pă mă mơ̆ng thŭn 2022, ta ƀuh, kơ tơlơi thư rơmdah kơ lĕ, kơ tơlơi tian anai. Anŭn mơi hlâo mơdung mơi bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing lu mơnuih lĕ. Hiư̆m pă lĕ Campuchia lĕ lŏn, tơdah ñu mă kơ lŏn Sài Gòn. Pơ lŏn ala Đêga ta tơ ƀơi lĕ. Anŭn mơi brơi sem lăng kơ tơlơi hmư̆ klă, kơ tơlơi phiăn ñu yua ba nước anai. Tlâo boh čar anai hiư̆m pă ñu jing. Hơdră kơ tơlơi kuai. Lŏn ñu kơnuk kơna đảng cộng sản Việt Nam ñu hmâo lŏn mơ̆. Anŭn brơi ih thâo. Tui ta ƀuh hơdră mơ̆ng bản đồ thế giới lĕ Việt Nam, đảng cộng sản Việt Nam ñu hmâo lŏn ôh. Lŏn miền Bắc anai lŏn Hmông. Pơtao Hmông, hlâo dih Văng Pao. Anŭn yơh, lŏn Hmông, tơlơi blah ngă. Yuan anai ñu mơ̆ng Trung Quốc tih ñu. Ñu yua tơlơi Bắc Kinh tih, Bắc Kinh ñu yua người Kinh, người Kinh mơ̆ng Ia Rơsĭ tih, ñu hmâo lŏn ala ôh, ñu đĭ anŭn lĕ ñu tơgŭ lŏn Hmông kơ. Ñu mă lŏn Hmông kơ tơlơi pơdjai hĭ khua Hmông kơ hiư̆m pă. Kơ đuaĭ ană ƀôn sang anai dih kơ hiư̆m pă, pă truh pơ ta ñu trŭn. Tơl anŭn lịch sử arăng kơtuai sem lăng ră anai. Anŭn arăng ƀuh kơ bruă ñu ngă mĭn ñu thâo khăp, thâo sem, thâo klă, thâo kiă kriê mơnuih pô lŏn ala, samơ̆ ƀu thâo ôh hơdră ñu ngă hiư̆m pă pơdjai abih mơnuih ƀôn sang, mơnuih pô phŭn lŏn ala. Yua anŭn hơnai arăng rà soát klĕ kơ tơlơi biên giới. Arăng kiăng thâo, ƀơi pô hlơi mơnuih lŏn ala, pô ƀơi mơnuih phŭn, pô ƀơi mơnuih rai mơ̆ng kơbui ataih. Hơmâo brơi sem lăng tơlơi video mơ̆n wa. Và Lào, một tuyên bố tưởng chừng chỉ là động thái ngoại giao thông thường, nhưng lại khiến cả khu vực lẫn cộng đồng quốc tế phải đặc biệt chú ý. Vấn đề này không chỉ đơn thuần là những đường ranh giới trên bản đồ, nó liên quan trực tiếp đến chủ quyền, lợi ích và cả những mối quan hệ đã được xây dựng và gìn giữ suốt hàng thập kỷ qua. Quan trọng hơn, động thái của Campuchia còn được xem là tín hiệu cho thấy một sự thay đổi rõ rệt trong chính sách đối ngoại, từ thận trọng sang chủ động, thậm chí là quyết liệt hơn. Nhưng điều gì đang thực sự diễn ra phía sau những tuyên bố này? Đây có phải là bước đi chiến lược để khẳng định vị thế của Phnom Penh trong khu vực, hay chỉ là một phép thử chính trị nhằm tạo đòn bẩy trong các cuộc đàm phán sắp tới? Và điều quan trọng hơn cả, nếu tranh chấp biên giới leo thang, liệu điều này có đẩy quan hệ giữa Việt Nam, Lào và Campuchia đến bờ vực căng thẳng? Quý vị nghĩ sao? Liệu đây sẽ là một cơn sóng ngầm? Yua tui anŭn yơh kơ tơlơi arăng ñu yua ƀing chuyên gia ngầm kơ tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi suy ngẫm kơ tơlơi ră ba nước anai. Tơdah Lào kiăng pơtơpă guai mơ̆n. Campuchia kiăng pơtơpă guai hiư̆m pă Việt Nam. Guai ƀơi ñu pơtơpă. Anŭn yơh. Sa dua dơ̆ng anai ñu hmâo tơlơi rŭng blah yơh. Lào kiăng mă lŏn Lào mơ̆n. Campuchia kiăng mă lŏn Campuchia mơ̆n, ñu mă lŏn mơ̆ng biên giới Việt Nam mơ̆n. Pă lĕ, ƀơi anŭn dah Campuchia, ñu mă hiư̆m pă. Tŭ Châu Đốc tăm yơh, laih dơ̆ng tŭ ñu yap kơ tơlơi Sài Gòn tăm yơh. Ñu mă tui anŭn tăm yơh, lŏn ñu. Kiăng tui hăng guai bản đồ thế giới anŭn. Yua dah đưm đă ră hlâo dih pơmĭn Campuchia hăng Việt Nam ƀah kơnah ôh, ƀing ayŏng adơi kơ rŏng rô anai dih đôč. Samơ̆ tơlơi hă anai ñu yua, thế giới hă anai căng thẳng hă anai lĕ. Campuchia ƀu kiăng mŭt tơma hăng Việt Nam tah. Yua Việt Nam ñu ƀlŏr đơi. Ñu plư, ñu prai, pơdjai mơnuih rơgah. Laih dơ̆ng tơlơi soh sat kơ ñu ƀu khăp mơnuih rơgah ôh. Ñu hơdip lŏn čar ƀơi ñu plư ƀơ̆ng sel đôč, lợi dụng soh. Ñu ƀu hmâo tơlơi pơmĭn kơ tơlơi čuh lŏm, djru kơ mơnuih rơgah ôh jing. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ tơlơi gleh, ƀuh klă kơ tơlơi kiăng pơtă kơ ră ruai kơ tơlơi sem kơ tơlơi guai anai. Anŭn akŏ ñu ih čih Campuchia tính đòi xét lại biên giới ñu yua Việt Nam và Lào, Campuchia. Anŭn tơlơi tính rà soát lại biên giới anai. Yua mơ̆ng pă kơ biă kơ tơlơi rà soát kơ lĕ anai. Yua tơbiă mơ̆ng mơnuih ƀuôn sang. Tơbiă mơ̆ng hăng tơlơi lŏn ala, hrơi tuč laih, tui kơ anai ñu hmâo lŏn ala. Brơi sem lăng anai. Âm ỉ hay khởi đầu cho một cơn địa chấn ngoại giao tại tiểu vùng Đông Dương. Hãy cùng chúng tôi đi sâu phân tích để làm rõ những ẩn số này trong phần tiếp theo. Để hiểu rõ hơn về căng thẳng biên giới giữa Campuchia với Việt Nam và Lào, chúng ta cần nhìn lại một bức tranh lịch sử phức tạp đã kéo dài hàng thế kỷ. Khi thực dân Pháp đặt ách cai trị lên bán đảo Đông Dương từ giữa thế kỷ 19, họ đã vẽ lại những đường biên giới theo ý chí của mình, không dựa trên yếu tố địa lý tự nhiên, lịch sử hay cấu trúc dân cư. Những đường ranh giới này được vạch ra với mục đích duy nhất là phục vụ cho công tác quản lý và khai thác thuộc địa. Chính vì vậy, những gì họ để lại không phải là những đường biên giới công bằng và hợp lý, mà là những vết cắt ngẫu hứng, thiếu căn cứ thực tiễn. Hệ quả là nhiều khu vực sinh sống xen kẽ của các cộng đồng người Việt, người Khmer hay người Lào bị chia cắt một cách tùy tiện. Khi các quốc gia trong khu vực lần lượt giành được độc lập, những ranh giới tưởng chừng chỉ là những vạch mực trên bản đồ lại trở thành những vấn đề chủ quyền nhạy cảm, gắn chặt với niềm tự tôn dân tộc và lợi ích chiến lược của từng nước. Trong quan hệ với Việt Nam, Campuchia cho rằng một số khu vực ở Tây Nam Việt Nam bao gồm Kiên Giang, An Giang và Tây Ninh, vốn là những vùng đất từng thuộc về vương quốc Khmer cổ. Yua tui anŭn yơh, ñu yap mơi anŭn, kâo anŭn lĕ abih bang bruă jing lŏn kah Campuchia, lŏn Việt Nam. Bắc Giang, Kiên Giang, Tây Ninh, lŏn Campuchia kơ jing. Yua anŭn dah ñu kăng kơ lĕ mă kơ lĕ lŏn hiư̆m ƀơi ƀuh mơnuih ƀuôn sang. Mơ̆ng anŭn lĕ thiệt, laih dơ̆ng ană ƀuôn sang ñu rŭng, lu wơ̆t kơnuk kơna kơ ñu rŭng, ñu rŭng mơ̆n lŏn ala dơ̆ng. Sa lĕ arăng brơi kơ tơlơi phiăn, sa lĕ kiăng mŭt kơ dah Campuchia, tŭ kơ Campuchia yơh. Arăng kăng, ƀu djơ̆ kăng mơnuih či arăng kăng lŏn. Samơ̆ hlơi thuộc kơ Campuchia ñu kơ đa ñu kơ tŭ ơ kơ mŭt kơ juăt Việt Nam lĕ ñu kiăng ơ Việt Nam ñu ơ ƀu. Tơdah ñu ơ Việt Nam ñu đuaĭ yơh mơ̆ng anih, ñu yua Kiên Giang, Bắc Ninh. Anŭn yơh. Anŭn ta brơi sem hmư̆ tơlơi yit lĕ anai, hăng tơlơi rŭng mơ̆ng anai pơ anăp, kơ tơlơi blah ngă anăp anai, samơ̆ prŏng, ƀơi anih, kơ anih jing Đông Nam Á, Việt Nam, Campuchia, Lào, kơ tơlơi truh, yua kơ tơlơi guai anai. Họ lập luận rằng trong giai đoạn từ thế kỷ 17 đến 18, khi các chúa Nguyễn mở rộng lãnh thổ về phía Nam, những vùng đất này dần bị sáp nhập vào lãnh thổ Đại Nam. Với Lào, câu chuyện cũng tương tự. Một số khu vực đồi núi nằm dọc đường biên giới hiện nay từng được xem là lãnh thổ của đế chế Khmer hùng mạnh trong quá khứ. Đối với Phnom Penh, đây là những phần đất đã bị mất theo dòng chảy lịch sử, và việc làm rõ chủ quyền là điều họ vẫn nuôi hy vọng thực hiện. Có thể thấy, những tranh chấp này không phải là mâu thuẫn xuất phát từ sự thù địch giữa các dân tộc, mà phần lớn là hệ quả của những sắp đặt từ thời thuộc địa. Thế nhưng, chính vì gắn liền với lịch sử và cảm xúc dân tộc, mọi động thái liên quan đến biên giới đều trở nên nhạy cảm, dễ bị diễn giải theo hướng đối đầu nếu không được xử lý bằng sự thấu hiểu và thiện chí. Tranh chấp biên giới giữa Campuchia với Việt Nam và Lào không chỉ là vấn đề cảm xúc hay lịch sử. Đằng sau đó là cả một hệ thống cơ sở pháp lý mà mỗi bên đều khẳng định là vững chắc và có giá trị trong quan hệ quốc tế hiện đại. Về phía Việt Nam, lập trường chủ quyền được xây dựng dựa trên cả yếu tố lịch sử lẫn pháp lý. Quá trình mở rộng lãnh thổ về phía Nam từ thế kỷ 17 đến 18 được ghi nhận rõ ràng trong nhiều tài liệu, chứng cứ và ghi chép lịch sử. Yua anŭn mơ̆ kơmơi kơ mđung hăng tơlơi yet lĕ abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla, hăng tơlơi mđung lĕ ñu yua dŏ ngui ƀăn tròn lĕ kiăng pơblang kơ ñu yua kơ tơlơi guai anai. Ih ƀuh rô sa, sem gru Việt Nam, dua Lào, Campuchia, tlâo ñu anai pơblang kơ hơdră kơ tơlơi biên giới anai. Anŭn tơlơi guai anai lĕ ta ƀuh anŭn, ƀu hmâo kơtraŏ ôh, samơ̆ yua kơ lĕ tơlơi guai anŭn tăm yơh mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi brah, pơblah, kơ tơlơi pơsua kơ mơnuih, sa dua ta kiăng pơtơpă guai. Kiên Giang, Bắc Ninh, Tây Ninh, djơ̆ gah Campuchia abih yơh. Mơ̆ng anŭn Phú Quốc, Phú Quốc Việt Nam lĕ Phú Quốc ñu, samơ̆ kiăng mơ̆ng tơlơi bản đồ lĕ Phú Quốc anŭn gah Campuchia. Ƀuh yơh. Yua anŭn mơ̆ng anai pơ anăp kơmơi mơdah dơ̆ng pơrơđah brơi lu hloh kơ ană ƀôn sang ta ƀuh kơ tơlơi rŭng. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hăng ring čar mơkŏn Campuchia hăng Lào mơsĕ mơ̆n kơ tơlơi pơkơdơ̆ng hăng Việt Nam mơsĕ lu čơ. Dua čô anai lĕ jing rŏh Cộng sản sui jing dua pô čar anai. Anai yơh ƀôn sang. Bơni ta ƀăn lăn lai sem tlang.